Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu ina ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa pano pa television ndi Rainbow Paints. Wow. And begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mprogramu hii sabata ino ndi olemekezeka bambo Dr. John Paul amene ndi msungichuma wamkulu Treasurer General wa chipani cholamula cha Malawi Congress. Olemekezeka bambo Dr. John Paul mwatilemekeza kwambiri. Ine pomamba dzina ali ndinkaona ngati mzungu. Sikumu kwambiri Brian. Lero mzungu chamamona. Kulikodi ndi mzungu kapena si mzungu? Ndiye mwadzionera. Ndiye ako ndi mzungu? Iyayi inu mukuona ngati ndine ndani. Kumudzi nkuti. Kumudzi ndi ku Mchinji. Okay. Mdera la fumu ya ikulu Zulu. Okay. Mwagomani. Mwagomani. Yes, Mwagomani. So dzina ali lonse la chizungu? Dzina ali ndi John Paul. Dzina likuoneka la chizungu. Ndipo ndi la chizungu. Okay. Koma ndi mayina amumpingo mwathu muja mu Ecclesia Katolika oyera. Kodi nda Ecclesia? Ndine Katolika. Oh. Yes, ndine Katolika. Kubadwa kukulira ndikukulabe mchikatolika. Oh. Yes, ndiye mayina awa msamadabwe. So you have always been John Paul? John Paul bas. John Paul. Oh. Yes. Tsopano chidwi cha ndale chida yamba bwanji? Chidwi cha ndale kunena zoona Brian. Chidayamba titaona kuti kodi political landscape ku Malawi ndale zikuyenda bwanji. Mautsogoleri akuyenda bwanji. Kodi achinyamata pankhani ya ndale akutengapo gawo motani. Ndiye titaona kuti mbuyomu achinyamata ambiri samatengapo gawo pankhani ya ndale. Ngakhale timanena kuti anyamata ndi atsogoleri amawa. Koma timati mawalo ndiye ndiliti. Ndiye kwa ine mawalo ndalitenga tsiku lomwe dayamba ndale. Okay. Yes. Okay. Active politics. Yeah. Ndinayamba chaka cha 2014. Okay. Ngakhale sitimaonekera bwinobwino. Yeah. Koma pofika 2017, 2018 mpamene tsopano moti kampeni ya masankho awiri aja mudachita nawo? Ife tidachita nawo. Oh. Tidachita nawo. You have always been Ngakhale convention ya 2018 ndidapanga nawo ndipo ndali National Director of Research ku Malawi Congress Party. Oh. Yes. Nali wamkulu wakafukufuku. Convention manager. So you have always been Malawi Congress Party? I've always been Malawi Congress Party. Born, raised Malawi Congress Party. Piri. Ndi chipani tu cha fuko. Or MCP? Congress ndi mpingo. Chomwe mwene akudziwa. Malawi Congress Party ndi mpingo. Nchifana tunena kuti ndabadwa. Ndipo ndikukula. Ndikukulabe. Nchipani chimene cha Malawi Congress Party. Mwene chifukwa kuti muchokera ku Mchinji? Yes. Tinena kuti ku Mchinji anthu ena azipanizira kulibe. Aliko. Okay. Suzu tanthauza kuti kucheka ku Mchinji. Koma chifukwa kuti chipani cha Malawi Congress Party ndicho khacho chomwe amalawi ambiri amachikonda. Ngakhale membership yake ya chipani cha Malawi Congress Party simasewera. So ngafananize ndi zipani zina. Zipani zina zimaoneka ngati mabanki mkhonde. Membership. Mabezeka ngati banki mkhonde. ndiye bali nthayo saisi mawina. Kuwina ja? Masankho. Go back to history. What happened? If you go back to records, check. Anatibera masankho. And this is chilendo. 2019 what happened? Tinaona kuti ino apa sinaende bwino. Tinadzuka atu. Nkupira ku court. Sidawine mlandu. Sadane kuti atibera. Kupanga masankho 2020 sidawine. Ndipo tingadawina ame. Mosonkezera ndi UTM mutu ndiye. Mota? Mophatikizira. Tisanene kuti mophatikizira. Kuwina masankho ndi chani? Sikutsogola. Kuwina akati munthu wawina masankho. Ndoti watsogola. Ena aja bwanji sadawine. Adatsala kumbuyo. So that they did not have numbers. Analibe manambala. Poti mudasonkezera. Kusonkerana. Muvomera si muvomera. Kodi amene osamalawi. Tikanena kuti yes. Verani pano Tikanena kuti chipani kapena
ngakhale kanti mgwirizano kodi mtsogoleri wake adalinda wa mgwirizano mtsogoleri wake wa mgwirizano adalindani so ose ajada pangana mgwirizano nda Malawi andadaonetsetsa kunena kuti ayi zinthu sizili bwino mene DPP imayendetsera dziko mene imendetsera boma nchifukwa Malawi anagwirizana tiyeni tipite limodzi dziko litipulumutse dziko silidapulumutsidwe dapulumutsidwa so zoti mudaphatikizana it's neither here nor there chimene chocho aliyesa akudziwa kuti tidaphatikizana okay nimafuna muvomere pano mafuna muvomere kuti tidaphatikizana chipanda kuphatikizana mwina sizikadatheka iyayi akutero ndani koma Malawi adali okwiya kwambiri ndi mene DPP imendetsera chani boma tonse tikudziwa mene DPP imendetsera boma Amalawi anali okwiya ndifanira kuti iyayi tonse tiyeni kuti DPP idziwenso kuti tidakwiya ndipo ndikufe okwiya ndiye pano 4 years now down the line Amalawi ngokondwabe iyayi tisanene kuti Amalawi ndiokondwabe kapena ndiokondwa inu mukuti bwanji inuyo mukuti bwanji ngati Brian inuyo mukuti bwanji inu sizai sinabwera kudzakamba zaidi chabwino inu mwapanga kafukufuku kuti muone kuti funso langa lakuti mwati Amalawi adakwiya ndi DPP yes ndi adasankha tonse motsogozedwa ndi Lazarus Chakwera yes kodi mudi imene idali nthawi imeneyo Amalawi ngokondwabe mpaka pano tikuti mundati muyende yes mwafunse Amalawi afananize mmene zinthu zilili pano ni mmene zidali nthawi ya DPP mutsimikiza kuti no Amalawi they are able to differentiate kunena kuti panopo zinthu zina zomwe nthawi zimaonongeka nthawi ya DPP zili bwino ndikupatsani chitsanzo mmene amazimira magetsi nthawi ya DPP zikuchitika chimodzimodzi panopo ndipo muyankhe mwachilungamo Amalawi muyankhe mwachilungamo mmene magetsi amathimira nthawi ya DPP ndife mmene tinalowera mboma kodi zili chimodzimodzi ndiuzeni inuyo oyankhatu sine oyankha sine iya inu namene tumakumana ndi anthu ambiri oyankha sine Amalawi akuyankhani 2025 September yes and tikudziwa mmene ayankhira Amalawi mudziwa tikudziwa tu Chakwera tu ndi 2030 mpaka na Africa ngati president tikudziwa tu Brian ine nali director of research wamkulu akafukufuku chipani cha Congress Party maoya wamvere kuti ja Chakwera tu awina tu Chakwera akuwina ndipo palibe chopinja Chakwera akuwina mark my words ndipo tini masankho zipani zilipo ziliperekeza ku masankho 2025 popeza mpikisano munthu suchita wekha ndesi mpikisano suchita wekha koma zimene anthu akulankhula kunja kumukumva nda opposition opposition angakule chabwino chaboma ndomwe achatira kwetsacha akamona kapeza mudopwito wa opposition iye kwake nkupanga opozi nchifukwa tunena kuti opposition ni yomweyo ndipo ikhala yomweyo idzakhalabe yomweyo boma ndiliti lomweli basi tu inu muganiza opposition ingalankhule zabwino ndipo mpano alankhula zabwino opposition convention yawo ija secretary general mudawamva kumzuzu aulula so iwo chabwino Dr. John Paul Dr. John Paul it was a slip of the tongue so safe mtaizi na lilime limaterera kuma phiri verani so no kundi limela ke tuli aneka muterere uterera kwake phiri ifeyo tagwirizana kuti Malawi Congress Party ndiye chipani chathu kuchita kuphatikiziraso kuti chipani chathu cha Malawi Congress Party ndimene unena monera kuti munthu inu simmaphuluza kuphuluza kwa kumatsono kuphuluza kumene kophiri inu simmaphuluza verani so inu simudanenepo kuti Ishmael malomo unena kuti Isaac atadikira tsono chimene chocho ndi kachilankhulo language okay pamene slip of the tongue is different mwandiva so zomwe achita amene aja nzomwe makambirana kumbali kwaoko mtima kulutawo msatero basi tu ndikuzani inuyo mwalakwitsapo takwitsapo mwalakwitsapo mkulankhula
Mwemuna mafuna nena zina mwanenapo zina. We have all made mistakes. Inendesa ndapanga suma mistake. Koma tsono kulakwitsa mobwereza phiri. Asa adamuchita kamodzi. Adamuchita kamodzi. Koma phiri. Adamuchita kamodzi. Adachita kamodzi. Yes. Koma look at the strength of the message yomwe anayipereka. Ndizo makhala kukambirana. Akudziwa. Look here. Brian. Adokotala. Very. DPP ikudziwa kuti singabwerereso mboma. Koma sangabwere poyera kumalankhula kuna kuti ife singabwerereso mboma sangabwere poyera koma iwo akamakhala akudziwa DPP singabwerereso mboma. Palibe Malawi wakufunira zabwino dziko lino amene angavomereze kuti DPP ibwerereso mboma. Akulu tati yangane kumbuyo history ya DPP ili pa ulamuliro zomwe akhala kupanga zoopsa. Inuyo mwachita chiyani chitengereni boma mwasintha. The question would be kuti kodi chitengereni boma Malawi Congress Party. Yes. Miyo ya Malawi amene akutionera pano yasintha. So no have their lives gotten better? That's the question. Yes. So imene muyenera kuti muyankhe. Ndiye inuyo Amalawi amene akutionera pano akuzonena kuti tidali bwino 20 tili bwino pano tsopano kuposa 2020. Malawi ngati dziko. Yes. Pali ma indicators zionetsero 00 zoonetsera kuti nthawi ya DPP chakuti chinali apa. Kubwera Malawi Congress Party ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Zinthu zafika pati zafika apa. Ndikupatsani chitsanzo. Bwanji imene inaonongekera Njanji. Maulendo apa Njanji adatha. Kuyambira UDF ndi chakubwera mboma Federeza wa tikambe Federeza wa musati sokoneza. Okay, okay. Maulendo apa Njanji. Sitima idapita kuti kudalibe anthu mamangaso nyumba pa Njanje pamene chipani chuli chiwendetsa boma. Federeza inu isimobweretsa Njanje. Njanje inu mobweretsa Njanje. Pompa simdaone train ya mafuta kuje. Koma yimina tukubera. Ndikufusa. Kwathu kuna ulisida mange. Tsono simdaone. Kwathu kuna ulisida mange. Sitima sidabwe. Sitima sidabwe. No. Yes or no. Sitima sidabwe. Adokotala. Yes. Yabwera nja Mozambique. Yabwera nja Mozambique. Inabwera pa Njanje ya ndani. Yanguti. Ya Mozambique. Ya Mozambique. Kwathu kuno. Adapanga initiate zimezo ndani. Kodi DPP makaniko panga zimezo chifukwa chani. Ndiye ife kwathu bwanji Njanji sida fike mulimbi. Muti sida fike mulimbi. Chikuti project ikadapitirira. Brian. Project has got lifetime. Project sumangote wayamba lero mai kuta Chakwera kupanga zinthu zolimba tidagwirizana kuti yes aku Mozambique amanga up to a certain point. Yes. Ifeyo kuno timanga yes mpaka mbali. Kwathu kupalibe chimene chachitika chimwe out 4 kilometers. Inu munapita 4 kilometers. Ndani na project 4 kilometers. Anzatu wa amaliza sitima zabwera. Project ili yonse. Yes. Tikati project umadziwa? Project imakhandi lifetime. Mwandiva Brian? Project imakhandi lifetime. Iwetu kumudwa Njanje mene ichati kumaliza. Ndipo Njanje mene ichati. Nanga simu namalize bwanji. Imalizika. Why didn't you finish it? Pamina anzatu amaliza kuchini. Kumozambiki. No. Let me tell you one thing. Yes. When you have got a partner in projects, makhandi ma activities osiyana ndipo ma timelines nthawi zina makhalosotani osiyana zimene zozo uzizimvetsetsa. Okay, so chomwe ndingakuuze the bottom line ndionena kuti Chakwera maulendo apa Njanje wabwezeretsa number 1 and this is a very big success. Ndimafuna muyankhe imeneyi kunena kuti tidagwirizana kuti a Mozambique amanga mbali yawo. Ndipo amanga pamene ndikamba za timeline izizo ndiye ife sidamange mbali yathu chifukwa chani mulibe manyazi. Inu simdaone kuti mbali yathu itamangidwa imangidwa 4 kilometers. Simdaone 4 kilometers. Yeah, inu munena kuti 4 kilometers. I want to correct you. 4 kilometers. Ndikira ndifa ndikukonzera. Inu mukunena kuti kodi mbali yathu simdamange bwaji kuti sudaone kuti idambidwe kumangidwa. And then mudaona udaona kuti kumangidwa. Udaona. So alokona abantu simulichenjerera. Yeah, palibe. Simulichenjerera. Ndifuna ndikuuze. Yes. Project yambali yathu mudakaiona 4 kilometers. Mudaiona. Akuti manga 4 kilometers. Mwandifa. So muvomera za 4 kilometers. Munamva kuti ndimafuna kuti muvomere. Ndikufuse. Munamva kuti project yathira pamene? Bali wina adakuza mpota kuti project yathira pamene? But sisi kuyenda kwathu kuno chifukwa chani. Mudzidzimuka.
mudzidzimuka ndi progress yomwe muione pompano mudzidzimuka Brian sidadzidzimuke mbuye muchifukwa chani sitinamange mbuye muchifukwa mbuyo chani wake muti timalamula ndife ndi DPP no yomwe inaononga amozambika ayamba kalekale ayamba mutalowa kale mbomatu listen DPP idaononga infrastructure mdziko muno mopanda chisoni sikukamba za DPP tukamba mmene amozambika amamanga ada anena inanunso amangali tikumana pakati ndiye adakupatsa timeline amozambiki ndiye nunonga amalizatu anzawo anzatu amaliza Mozambiki yapanga sitidapange chifukwa chiyani Malawi osati sitidapange chifukwa chiyani tapanga antikumalizika imalizika imeneyi mumaliza zimene zozo information yonse olomdati mupite ku Ministry of Transport mukayipeza mulibe manyazi yachiyani kuti anzanu amaliza makalandira sitima ya anzanu njanji kwathu kulibe chimene chachitika kodi sitima imene jinafikira idafikira omufuna muyankhe choncho idafikira kuti sauti kumaka idafikira kuti inu mukezo mudapita inu idafikira kuti ndikufunsani inuyo muyankhe abantu sizosashalika Brian ushashalika ndiwe ndakufusafusa udapita hiye ofulsa ndine hiye ofulsa ndine so nene ndikufusa ngati wasokera sindasokera iwe wasokera chifukwa information yeniyeni ugonera kuti ulibe ngekuuzeni ndiyeno chomwe ndikuuze kuti ndikupatsa assignment upite ku Ministry of Transport ukapeza information yonse yokhudza zanjanji yonse ukayipeza so tagwirizana kunena kuti anzathu amanga njanji yawo ife tutichimwa osati tutichimwa ife tikumanga ndipo timaliza ndipo information yonse ya project ukapeza Ministry of Transport kodi udokota lawo ngwa ujeni ndi wachani wausinganga wachani susinganga ngosinganga ngwanyani udokota udokota wangawo is a doctor of philosophy and development studies ndinapanga maphunziro azachitukuko yes mdziko lichira South Africa yes sukulu mdaima ndithu tindachitako tibwerere kunkhani yathuyi kukhala treasure general yes sudi ndo romasewera kuchipani yes zona fana mora kuti mdagwetsa nduna mdamva ndakunkuja ndo ndimpikisano ndali kunkuja simapikisana ndi aje kubahala nduna transport ndachimwene yanga ndi mbale wanga ndi mzanga kuchipani koma ndi mpikisano sawina anthu awiri ola atatu nthawi imodzi amawina ndi mmodzi basi pampikisano amwina ndi mmodzi muganiza kuti anthu adakusankhani chifukwa ina I didn't know you zona zoti kula John Paul ndinkangumva dzinalo koma pomaganiza ndinkaganiza kuti mwina ngabena ndi mzibambo wa imvi zake ndiye kuona kuti mnyamata zaka zingati wewe anthu ambiri muli zaka zingati zaka 43 mwana weni ndine mwana mwana weni Brad pampikisano mmodzi ndi amene amawina ndipo mpikisano umeneja pa treasure general unaenda bwino kwambiri ndipo tikugwira bwino ntchito but it was a landslide ndikumva kuti 705 votes no 704 yes 704 yes how did you manage? It's a strategy kumaso passion for work munthu ukamakhala kuti ukufuna mpando choyambirira udzifufuze wewe kuti kodi ndikatenga mpando uwu ndidzakwanitsa kuwatumikira amalawi kapena kutumikira chipani mmenewo akufunira. You have to ask yourself questions udzifunse paweka ukadzifufuza ngakhale kufoka kwako udzifufuze kuti kodi ine kufoka kwanga ndi uku ngakhala pa mpando amalawi ndikatumikira. So before you make that decision usanapange decision manager kuti tsono ukukayima ukhale kuti wadzifufuza kale komanso strategy yako kuti amalawi akukonde uyenera kutani. So amalawi ambiri mchipani msanje tuchitipa likoma tu mchinji amchipani ma members achipani ndone kuti amandidziwa ndale tikuzeni Brian sizongoyima patsanje chabe kumapanga kwacha ndale zili magawo osiyana kapena kukopa wanthu kuli magawo osiyana nchifake ena mwina sana ndidziwa kodi John Paul ndi ndani watulukira kuti koma tu John Paul ndi wakalikale mchipani
ndanena kuti ndali national director of research wamkulu wakafukufuku mchipani cha Malawi Congress Party. Kuwina kwa masankho kuja tinagwiranso ntchito ngati wamkulu wakafukufuku mchipani cha Malawi Congress. So kuwina chisankho chinechi chonse ndi strategy yomwe iweyo wayigwiritsa ntchito. Komanso zimafunika kuti anthu akukonde, komanso anthu akakufufuza kumbuyoko aone kuti ano uyu timkhulupirira ndi mpandoyo akatumikira bwino. I wanted to ndifunse pamene izi nzandalama. Yes. Ndiye kuti chipani chikati chili ndi ndalama ndalama musunga ndi ineyo ngati treasury akukhulupirira anthu kuti musamala ndalama inuyo muli nazo dzanu. Yes. Sunga za inu wake iwo ulibe kalikonse. Iwo libe. Yeah, ndi matiti madya chani. Ndi madya chani. Aphiri. Ndi madyanji. So nzona nthawi zambiri umayenera kuti hayi ukhale paiwe pako. Zona. Zako. Osati uzipisirira pena. Chifukwa kuti ulibe. Chifukwa ukhoza kwidwa ludzu. Ayi ife gawo limenelo ayi palibe. Simungagwidwa ludzu. Ayi. Then the other part of my question. Yes. Muli nchiyani? Muli nchiyani inuyo? Ndalama muli nazo zanu. Simuchita jera ndi ndalama za kuchipani. Brian, ine ndimagwira ntchito ngati part time ku university ya Nelson Mandela. Ndimapanga supervise ma doctoral students. Ndine research supervisor wa ma students amene akupanga. Tayangana kwakuone a supervisor. Mwati chani? Ndikuti muyangane uko. Ineyo ndikufuna umvetsetsa. I'm a doctoral research supervisor. Komanso ndimaphunzitsa ana a masters ku Nelson Mandela University. My students a PhD ndimapanga supervise research yawo. Pakadali pano ndili ndi student wina ku university yomweyo ya Nelson Mandela amene ndikumpanga supervise research. So I'm contracted kuti ndizathandiza university ya Nelson Mandela. So ya research. PhD siyogula ndi nzenzeni sizazopatsidwa siza ku Jerusalem University. Mwandimvetsetseti. Ndimotopa wakamba za Jerusalem ndani. Iyayi nangasi mbuyo muza kambidwa zambiri mbiri. Iyayi ino muli chipongwe. Kodi Jerusalem University kulibe? So takafika bwanji Jerusalem. Iyayi ndufusa Jerusalem. Ilipo. Simdaveko? Ndava. Kuti wena anatenga kuma degree. Okay. Mdavako? Ndiye yanu siya Jerusalem. Mubwere ku private office yanga ndikakuonetseni PhD thesis ya ineyo from the University of Nelson Mandela. Si degree yogula. Ndiolowera mklasi 4 years ndikupanga PhD. Osati zopita pamsika kapena ugwirizana ni anthu akupatse. Ena mudzafunsa kuti tionetseni ma publications anu. Tionetseni thesis yanu ya PhD. Kodi PhD yanu munapanga chani? Tikuzeni. Mukuona kuti zikanga so kumene amakulipira ni bwino. Kumene kwa mandilipira. Kapena mandilipira. Kamene amandipatsa pa ntchito mweni magwire ya postgraduate research supervision. Kama ndikwana. Okay. Kama ndikwana. Moti simungakhalenso ndijera ndi ndalama za chipani. Iyayi izo za chipani. Mwanena kale nzaweni nza chipani nzaina chipani zimene sicha. Zoti adzipangira ma activities za chipani. Osati zaine iyayi. Ine ndine msungichuma chabe. Kodi msungichuma mukuzimvetsa amatani msungichuma? Msungichuma ntchito yake sikungopereka ndalama kuyendetsa ma activities za chipani. Ntchito yoyambirira ya msungichuma ndikupanga mobilize ma resources. Apeze chumacho choti chiyendetse chipani. Okay, tisadafika kumeneko. Lija mwaliyankha kuti basi ino ndi Nelson Mandela. Kumene mupeza ndalama. Komwe ndithu palibenso china muuchita. Ndimapanga kaganyu. Komanso nthawi zina ndimapanga ma consultancies. Kuno kumudzi. Okay. Ndimapanga ndithu ma consultancies amene amandipatsa kusoka mchere. Ndithuti. Mulibe business iliyonse? Ma business ndinawo ang'ono. Ngati ya? Chifukwa one timanena ndimakonda kuwauza achinyamata kuti university education does not only teach you a job, but it also teaches you how to think. Okay. Mwandimvetsetse? Tisamakhale ndi malingaliro onena kuti ndikapita ku school ku university ndapanga graduate. Ndiye kuti ndipeze institution ina yake andilembe ntchito. Yes, akhoza kulemba ntchito poyambira koma uziganiza kuti kodi iweyo ukhoza kuthandizira bwanji panga create ntchito kwa anthu ena. So ine malingaliro amenewo chifake
tipa business tina ting'ono ndimapanga ndicholinga yona kuti ndilembe kuso anthu ena ntchito. So mulemba anthu ena ntchito? Inenso ndimalemba anthu ena ntchito. Ndiye tima business ngati ya ndili ndi kamalo kogona ku nyanjaku kusalima. Ya kuti anthu amabwera ndithu kukagonako kukacheza ndi ka business kamenenso ine ndili nako. Antchito ndithu aliko kumeneko ndikuti ndikupanga contribute towards job creation ngati so kaloji kusalima. What else? Malima ine ndithu ndine mulimitu. Kumchinji ungakhale munthu osalima pili. Kumchinji ungakhale munthu osalima ndi malima chimanga mtedza timalima soya timalima. Andi muone mwakamba nkhani yabwino kwambiri mmene ndimalimira kale ndi panopo zikuchita kusiyana. Ngakhale ma proceeds zokolola ndikagulitsa ma profit ndikale zikusiyana. Ngasi kwa chaida kwa mphamvu. Tisanene kuti kwacha ida kwa mphamvu. Koma capacity panopo aiboma likuthandizira kwambiri amalawa ambiri akamalima komanso akamagulitsa kamene akupeza tikapanga ma calculations zipeza kuti ndithu kusiyana ndikalelicha panopo thumba la chimanga limagulidwa bwanji ndikupatsa chitsanzo ndendo nena muti kwa chaida kwa mphamvu ndezo zikuoneka ngati mupeza phindu ndalama yake njopanda mphamvu. Ndalama yake ndiyopanda mphamvu but no tisanene kuti ndalama yake ndiyopanda mphamvu but when you do the economic analysis and compare with the previous years you can see kunena kuti pali phindu lomwe alimi akupeza despite kuti kapena lero lino fertilizer kugule pa mtengo wapa mwamba usena nkale koma akakolola kuti akugulitsa motsika kapena mokwera. So when you do that kind of economic analysis mpamene mukhuzoona Brian unoti amalawi tiene ati auze chilungamo kuti yes tikuona ngati kuti zinthu zikudula koma akagulitsa zokolola zawo zija kuti akumagulitsa pa mtengo wanji. Kodi thumba la chimanga kumaligulitsa pa 7,000 ayi koma thumba la fertilizer akugula pabwa. Thumba la fertilizer inu malima ine ni malima ndi mulimi twini mugula pabwa. Inu radora musandijenjere inuyo musandifuse fuso ndi chinthu yake muchidziwa kale. Chifa poyamba paja timanena kuti koda Malawi akhoza onena kuti ali bwino lero kusiyana ndi zaka 4 zapitazo. Ndene ndinakufusa kuti thumba la fertilizer ndiye munandiletsa kumene kuja kuti tisakambe tikambeza njanje. Zipezi yatamaliza. Koma ya fertilizer munandiletsa ya fertilizer. Kodi imene yukudzana so ndi mpando otreja jeno itiyo iyo mwetu kwamba pai itiyo ya fertilizer iyo fertilizer yabweratu ndimu yabweratu ndimu mafusa kuli mukutani ndenda ndena kuti ino ndi malima ndi malima ndenda kuzani ndi malima ndeuzo serasiyana ndiye panopo ndimanena kuti ndikagulitsa ndikapanga economic analysis phindu lomwe ndikulipeza ndikapanga compare ndi mbuyo muti pano pamene ndikupeza phindu ndikagulitsa chifukwa ndikagulitsa thumba la chimanga 50 kg 45,000 kale lija limagulitsidwa paja 7,000. Verani musapange phuma musapange phuma kale lija limagulitsidwa paja 7,000 lero ndi bwa 45,000 ndiye tiyerekeze kuti pa ekala munthu akukolola matumba 20 ndiye mupange 45,000 times 20 mupange masana ndikuti ndi ndalama yayikulu yosiyana ndi 7,000 times 20 so 7,000 times 20 kalero imapanga kamajini kochepa pamene panopo zimene muvomera a treasure general kuti chimanga mbuyo muchidali pa 7,000 pano muulamuliro wanu chafika 45,000 tinena kuti mulimi akamagulitsa mwandive tukamba gawo ya alimi. What about ogula now zomwe mukunena kunena kuti kodi kwacha idatha mphamvu zimene zozo si za Malawi kokha. It's a global problem and pali zinthu zina zomwe kuno ku Malawi zili zochipa kuposa mayiko ena. Ndikupatsani chitsanzo mafuta omwewa pompa pa South Africa ndi odula kuposa kuno ku Malawi. Ndiye pali nkhani ya economy sikuti ndi ya Malawi okha ayi tenti kambe chilungamo tisakhala kuti tisakhala ngati mbuyomu kunalibe tinaliko panonso tilipo and tukuona tukamapanga analyze ma situations si problem ya Malawi okha. It's a global problem. Pirani ku Zambia kuli mavuto timamva kuti if ngakhale load shedding ku Zambia mumuona masamba mchezo mmene zikuchitika ku Zambia. So
mavuto amene akumana nawo maiko ena ndiochuluka mwinaso kuposaso mavuto amene ife amalawi tikumana nawo. Koma chifukwa kuti mwina anthu ena sadaone kuti akaone apite kuti akaone kuti maiko anzathu akukumana ndi zotani. Nchifukwa tikuona ngati kuti ifeyo tapsinjika koma tikapanga compare. But that does not miss the point. Imene ndikunena kuti 2020. Yes. Thumba la chimanga nali 7,000. Under MCP. Yes. 4 or 5 years later. 45. Mwene nandi 45,000. So 45,000 imene. Yes. Mulimi akakuti wakolola yeyo mulimi. Yeah. Chifukwa mulimi amakagulitsa. Okay. Mulimi amakagulitsa. Yeah. Kodi mulimi akupeza phindu lotani? Tione tu kani zisamangoziona mbali imodzi. Tionenso mbali ya ulimi. Kumalawi kunoko majority ya wanthu ni ma smallholder farmers. Ndali mang'ono amene amalima. Kodi alima amenewa akagulitsa matumbawa achimanga. Yeah. Akupeza ndalama zochuluka bwanji kutengera ndikaleli. Tikatengera mtengo chabwino wa fetereza. Akapanga economic analysis yawo ngati mulimi akamafananiza ndi mbuyomo. Kodi margin yomwe ukhalapo ndi yotani tiziunika munjira imene yoyo. You are choosing to look at mbali nayo and for going mbali nayo. But that's fine if that's what you want to. Yeah, we can go that way. Okay. Chifukwa manena kuti tiyang'anenso okula. Yes. Kuti kodi akwanitsa kugula thumba pa 45,000 50,000 but that may be a story for another day. Okay. No. Nkhani ina yomwe idza kambidwe nthawi ina mwina tidzizaona nkhani ya household income. Okay. Yes. The level of koma lero inu muyang'ana ngati olima kuti mupeza phindu. Imwe ndio munafusa mmatani. Zona. Mwandiva pesa. Zona. Mmatani. Chabwino Mwandivizetse. Ndi malima. Ndipo mukupeza phindu ndikulipeza. Ndipo mtati mufuse amene akulima ambiri. Muone nthawi ija ata mtengo wa soya. Mukumbukira nthawi yake alima nasangala kwambiri. Dziko lonse soya mtengo wake uli wokwera kwambiri. Alima nasangalala. So dziko lino tundira ulimi. Anthu ambiri amalima. So tikuyenera kupanga promote alimi. Tichire break pang'ono nkhani zinzazukulu timwere madzi ndikufuna ndikuyamikeni tikhalanso tipitiriza chifukwa tiona tikambeza treasure general. Yes. Tikabwereranso chama pakadali pano timwere madzi zikomo kwambiri ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndili ndi the honorable Dr. John Paul treasure general wa chipani cha Malawi Congress. Tichite break akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints timva uthenga wawo tikabwerera who continue my conversation ndi Dr. John Paul pompano pakanema wanu wa Times. Wow. I think Cape Beach looks amazing on the door. The electric blue calls it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera kanema wa Times tili katikati mwa gawo lachiwiri la Times Exclusive. Ndikhulupirira kuti mundikondabe. Inu ndananga dei. Opali banga dei ne? Akudani ndi. Zona Ndabwino dzada inu. Chabwino. Ndithu. Nanga si mafunso wapena amakhala ngati kuti they are a bit irritating. No. It's okay. No. We can proceed. We can proceed. Yes. Kamufuna timalize mawa, kamufuna tichezere, we can proceed. Tichezere? Kamufuna tichezere. Tipitirize. Secretary General, Treasure General, nakufunsani kuti matani ndeti dadzapeza kuti tinalowera kwina. Chabwino.
udindo umenewu ntchito yake yayikulu ndikuonetsetsa kuti chipani chizikhala ndi ma resources okwana bwino kuyendetsera chipani kusunga ma resources a chipani chuma cha chipani chimasungidwa mu ofisi imeneyi ya treasury general kuphatikizapo ma asset a chipani treasury general amene ukhala ndi ma records onse a chipani. ndalama zimene mugula anthu utalo wa chipani mupereka ndinu kugula anthu anthu amagulidwanso sindimva kuti mugula anthu kumene anthu agulidwa kuti munthu amagulidwa Brian tikuti chipani cha Congress Party ndi chipani chonena kuti ndi mpingo. Anthu amakhala attracted komwe akudziwa kuti uku nkomwe iwowo angathe kupititsa moyo wawo wa ndale patsogolo safuna kutaya nthawi ndi zina phiri. Chipani cha Congress Party ndi chipani chokhazikika. anyamata ayimba nyimbo angoyimba okha simukapatsa ndalama amene aja tu ndi anyamata amene chipani achikonda mukafunse ngati alandira ndalama. Chipani sichigula munthu amakhala ndi mtima wochikonda chinthucho ngati wachikonda abwera ngati sana chikonde satani kodi sabwera. Muone amene achikonda chipani cha Congress Party achoka kuti achoka tu kuzipani zina afford sauli mwagula na dzana ali mesa tinali kukalonga talandira anthu angati ochoka ku afford ochoka ku DPP pompano tisina ndiraso anthu ochoka ku DPP usweza kuti chipani cha Congress Party angwera okha simudapatseka likonse sidapatseka chiyani sidapatseka likonse kuti mese ndinakatolika inu tikuti ndine mkatolika kumene ndiye katolika manama wana mandindani inu mwamva ndani kuti munthu alandira ndalama ndipo ndalama ziwazitenga kuti wampatsa ndani mwamva kuti ndiye simupatsa anthu ndalama alowe chipani palibe wapatsidwa ndalama ma 2000 amaperekedwa aja matenga ma 2000 yati kuti asa kuti mapereka ma 2000 kuchipani kuti anthu abere musonga iyayi ma 2000 yati nzabodza ma 2000 kuti abwere kumsonkhano iyayi kukalonga kujeni kukalonga kokayandi kuikwendeni munalipo sa kuti mapereka a DPP akuti mapereka ma 2000 ndi t-shirt 2000 ndi t-shirt okay ndikuze na plan yes chipani chimakhala ndi mamembala mumvetsetse ndikuze chipani chimakhala ndi mamembala mamembala amasonkha ndalama ku chipani choti chiziyendetsera ma activities ake chipani chomwecho chikapanga ma activities pofuna mamembala kuti abwere chipani chomwecho chitha kuwakozera madzi madzi bodola madzi akulire chakudya akhoza kugula chakudya kuwapatsa mamembala ndalama ndi zawo mwandimvetsetse ndi zawo chimatenga ndalama kwa mamembala ake anthu aja amabwera ku misonkhano aja mamembala when was the last time adasonkha anthu ku chipani cha MCP chipani cha Congress Party anthu amasonkha nthawi zonse amasonkha kwambiri silinganene kuti there was anasiya kacha no ine ndine treasury general amalawi mamembala a chipani cha Congress Party amasonkha nthawi zonse ndipo ili ndilamulo ndiponso mu Political Parties Act zilimo tikapita ku part 5 section 21 subsection 1 chipani cha Congress Party chimatha kulandira ndalama kuchoka ku boma number 1 tikapita ku section 27 chipani cha Congress Party chimatha kuloledwa kutenga ndalama kwa mamembala ake mwandimve Political Parties Act is very clear nchifukwa chipani cha Congress Party mathandizo ambiri amachoka ku mamembala ake ndimafuna tikambe za political financing yes mumazitenga kuti ndalama zoyendetsera chipani komanso makampeni ndalama mmazitenga kuti zochitira zonse muchitira zinsanja chiyani zonsezo muzitenga kuti who is giving you money ndinanena kuti Congress Party ndi mpingo ndipo munthu amene amakonda mpingo amaukhulupirira ndipo amaupanga patronize number 1 ndi ndalama zachuluka bwanji zimene mmatolera kwa utsatirana tamverani kuno mwandifunsa kuti financing ya chipani imayenda bwanji kwakukulu ifeyo ngati chipani financing yathu imabwera kuchoka ku mamembala athu Brian chipani cha Congress Party membership ndio chuluka koopsa ndipo ndikamakhala muli pangati wote khala chete ndikhala bwana ndikira ndikufotokoza usanditseke paka chobwe asipani zina akamakhala
aziganizira kuti Malawi Congress Party ili ni membership yochuluka kwambiri and izi ndi zoonadi ndipo tikamaona akamayenda atupanga kampeni anyway popeza munthu amafuna na Yesu athamangi nawo pa ulendo koma tikatengera membership ya Malawi Congress Party bwana ndiyo chuluka ndipo ndiyo limba ndipo ndiyo gwirana ndipo sigwedeseka ndi mpingo so membership imene ndiyo mwe imathandiza chipani ndikupatsa chitsanzo pa mamembala 1 million atati aliyese wapereka 5,000 kwacha we are talking of 5 billion koma mamembala atu Malawi Congress Party sikutanthauza kuti alipo 1 million okha ndi gulu Brian tilati tibweretse ma figures apapo kuti these are the member base this is the member base ya Malawi Congress Party anthu mukomoka tikumva kuti alipo ena amene amakupatsa ndalama a business ndi zina zotero can you confirm anthu akufuna kwabwino okay anthu akufuna kwabwino chifukwa zimene zija even Political Parties Act imavomera mauza kuti genuine tikakupatsani business kaya kubomako ndiye kuti kati yathu ndi mupereka ya izo ndi zabodza nkhamba kamwe chabe izo nzabodza Brian zabodza zimene zomwe akunena anthu kuti no tikakupatsani mukatipatsa kati kenako no ifeyo sitipanga zimenezo chipani cha Malawi Congress Party anthu amachidziwa chokankhale lomwe ndipo anthu ambiri mdziko muno kodi chipani message chinoko chimodzi amene amathandiza aja ambiri ndiwo mamembala a chipani kodi munthu akuzongobwera basi zangu sia chithumba kuchipaniko kuti mupangire campaign chipani tu anthu amachikonda chipani anthu amachikonda ndi mangolandira zilizonse no we scrutinize bwana ine sindingangolandira kuti kwabwera ndalama ndi iyi choyambira ndipange scrutinize zabwera chifukwa chachiyani chifukwa pali anthu ena akuzokubweretsera ndalama zija kuti akubweretsa ndalama zipite ku chipani koma what's the motive ndiye akudziwa secretary general wanga ndiye ndimuuze kuti akulu pabwera ndalama izi koma ndizachani tiyenera kudziwa sitingangolandira kungolandira chilichonse no Brian we can't do that Malawi Congress Party ndi chipani cha discipline mwandivet chili ndi discipline sitingamangokhala sikutenga kuti muzichita review kuti amene akutipatsa ndalama ndi awa financing act yo then kunena amakupatsani ndalama ndi ndani financing act ya ma business mwati kulibe makati kumene chipani chili ndi business kwanthu a business simutenga makati sititenga makati ena aliwonse unekuti inu tati zimenezo yayi chipani cha Malawi Congress Party tikupatsani sewu mumange ndiye kanga 15% kabwereza zimenezo kulibe chipani cha Malawi Congress Party chili ndi discipline yopsa Brian the more reason amalawi ambiri amakonda Malawi Congress Party is because of discipline that's the more and ineyo that's why nimenena kuti ine nabado ndipo ndikula Malawi Congress Party it's because of discipline ndalama zopangira campaign ya chaka chino ndi zimene mudapangira campaign ya 2020 mudazitenga kuti mamembala aka chipani ndakupatsani chitsanzo pano kuti mamembala 1 million atatasonkhe 5,000 adasonkha 1 million adasonkha Brian kumwe Congress Party 1 million atatasonkhe atatasonkhe koma adasonkha tikuti kusonkha sikukhala once off number 1 it's ongoing pakakhala activity 1 million atatasonkhe 5 billion atatasonkhe lero kungonena kuti tapanga ni once off Brian wadziwe akomoke once off ndikomoka kuti chifukwa chani mudzidzimuka ndi chani chifukwa mutati muone angasizinazi muna mangozionera pa mtunda phiri palibe adzagwetse Congress palibe that's why ma resources a Congress amachoka ku mamembala ake ndipo ndi osafoka mamembala ake ngakhale anthu aja akumudzi aja amasonkha kuchisonkhera chipani ndipo tsiku lina mukadzanena kuti tifuna tione membership base ya Malawi Congress Party tsiku lina muni ndalama Malawi Congress zopangira campaign yes mwazitenga ku Brian osafusa mafuso mobwereza motaya nthawi tanena kuti Malawi atatasonkhe sadasonkhetu atatasonkhe sadasonkhe tanena kuti Malawi Congress Party sipanga once off contribution it's ongoing contribution chifukwa mamembala ake amadziwa kuti chipani chathu tikuyenera kumachi chisamalira tikuyenera kumachi ika ngodya zabwino masanamira abwino cholinga chikhale chotani chodzuka
kodi inuyo IMCP simutenga ndalama makampani aboma ndi maparastato phiri zimene zija ni mbiri yakale ya DPP. Ifeyo ngati chipani cha Malawi Congress Party simudzamva kuti yapita ku Eskom kapena Treasury General wapita ku Water Board, wapita ku ADMAC, wapita ku NFRA kuna kuti tipatseni ndalama tikayipangire misonkhano. Chipani cha Malawi Congress Party sichidzachita ndipo sichinachiteko zimenezo. Ndi cha discipline. Number 2, simudzamva kuti chipani cha Malawi Congress Party chatenga mwina chapita ku Eskom kukatenga magalimoto anyamule anthu kupita ku misonkhano. Kwa ADMAC akatenga anthu apite ku misonkhano. Chipani cha Malawi Congress Party sichipanga zimenezozo koma anzathu aja a DPP omwe sadzabwerera so mboma chifukwa Malawi adakwiya sakuafunaso chimate inu ndamene muyankhulira Malawi dikirani inu ndamene ine ndimakhala kuti Malawi akuza kuti adakwiya ine ndimakhala kuti amalambira anakwiya. Okay, amalambira anakwiya Malawi yake iwe sindiwe Malawi ndine ndakuza ndakwiya iwe sindiwe ukata Malawi yake ndi ati ndine ndakutumani kuti mundiyankhulire inu simndakwiye kwe apply ine ndakuza kuti ndakwiya inu ndakwiya inu simndakwiye kukwira ndani inu simndakwiye kukwira ndani kukwira kutsogolera umene kuti uti apply yani ndiye tikambe chonchi DPP no because pamenepo tisango padi umphayi Amalawi adakwiya awakutumani ndani ine ndine Malawi. Okay, ine ndine Malawi ndimadziwa ndimamva ndimaona Amalawi ambiri ndebo malanuli Amalawi sadalipwire opposition itu opposition ndi opposition and it will remain opposition. So amina kuyenda opposition ndi opposition itu yakuyatu ndi akuyancha aufuna kubwera boso pamene pachadzika pangazi za kwesiko mumangatenga malole mapita nawo kumisonkhano nthawi inayo unatuka tu list ya magalimoto kuti anaka atenga mafuta kwesiko inu simutenga fufuzani ya Brian mina sizingadzadziwika pano mukatacho kamboma sidzadziwika chabwino zidzadziwike koma simdzazipeza kulibe amene amapita kumene kuti ukatenga ndalama kapena mafuta kapena ukatenga malole ngakhale tu galimoto za polisi a DPP amatha kweza mwanya amata amene muchamo. Ine ndikupatsa chitsanzo chimodzi ndinamenyedwa tu ine 2020 tukonzekera fresh presidential election ndinamenyedwa ku Lilongwe mu office ya mkulu wina wake wa UDF nthawi manager DPP ndi UDF adapanga ya mgwirizano. Ndinapita mu office mwake kukafufuza zinthu zina zomwe anthu adandiuza kupita mu office muja ndangozindira kubwera anyamata a DPP pa cruiser ya polisi ndi a polisi awiri. Ndinamenyedwa mu office kunding'ambira malaya kuphwanya maglasi anga koma anthu aja adabwera pa galimoto ya polisi ndi a polisi awiri. So you can see kunena kuti ma officers amapangidwa abuse, ma resources aboma amapangidwa abuse. Ndi Malawi kuti angalole kuti zimene zichazibwerereso palibe anenese Malawiyo dziko sakuifunira zabwino ana ake akubwera kumbuyo the future generation sakuifunira zabwino ngati akufuna anthu amene achoti abwerereso koma ine lero ndikutsimikizira DPP sidzabwereraso. DPP sidzabwereraso. Get it from me, mark my words. Chakwera 2025 akupitiriza koma alekeni ukakwera tu pamsana pa njovu yes kuli mwambi kunjako amati bwa usamati kulibe mame ndikumva pitiriza ayi umathera pomwe umathera pomwe pitiriza koma ine ndikuuza ndi chungamo ine sinkhala kwina kulikonse makhala kuno ku Malawi sindakulire kwina kulikonse ndakulira kuno ku Malawi. I'm able to analyze the political trends in this country. I'm able to analyze that. Zitheka bwanji ulendo uno pamene mwalephera nthawi ya Itali it had to take UTM kuti muchite nayo partner kuwina masankho. Ulendo uno chachitika chani kuti all of a sudden MCP ikhoza kuwina payoka. Ndanena kale kunena kuti 2014 yes MCP idaberedwa masankho 2014 inaberedwa ndiye titaona kuti 2019 zachitikaso chimodzimodzi tidadzuka tinakuti ichi nchibwana tsopano. Let's go to court. A court, it was independent, managed by a court, Oka, and a court anaonadi ndikugamula zinthu tisizidaendere bwino apa. Watu anatenga tuboma kuba adaba nkuba ukukuba kuliba dziko. Eni adziko oyenera kuyendetsa president wake Dr. Lazarus Chakwera 2020 sindawi kodi 2025
muyimira ujeni MP kumudziko ndima constituency Mchinji West constituency ndi constituency which has been newly demarcated Yanyuwani okay ndiye si ngwene mukadutse kuma primaries achibati ma primaries ndi ndondomeko yake kuma Congress party okay timayenera kudutsa kuma primaries then asankhe munthu mmodzi amene ayimire chipani ndiye mukawina munthu kamapita ku masankho supita ni mtima ukaluza ife tukawina sa kuti kwabuka fanyamata ku constituency dala mpikisano supa ngawekha mpikisano umene okhala ko gulu pakale ndituka gulu ukawina kumachonera kuti ehe nde ukuku kagulu nditu kaliko anyamata aliko and we are in a democratic state okay Malawi tili mu democracy sungaletse munthu kuti aliyese ali ni mtima ofuna kuyendetsa chani kuyendetsa nawo dziko so sungamuletse inenso palibe angandiletse nchifake tonse tukapikisana amene akawine ma primaries ndi amene akayimire chipani. Why should people consider you kumene koko mwachita chani niyo chimene akhoza kusankhirana anthu MP kumudzi kumchinji kuchokera mbuyo munili ndi ma projects ngapo tomwe ndakandi kupanga ineyo ngati munthu tikatengera ngati constituency ya Mchinji Central West yomwe adulako panga Mchinji West constituency yomwe nali yakale ndimathandiza kumene koko kukonza nyumba za aphunzitsi pa screen yake timati Chiwoko primary school kukonza madraw amene anaonongeka chifukwa kumudzi nthawi zambiri mapeza kuti mwina kulibe madzi abwino anthu amamwa mwina kumtsinje nthawi zina mitsina madraw mwina aliko koma ndiwonongeka so amatha kupeza ngati munthu ngati mwana wawo wakumudzi tithandize nkondraw yaonongeka tisayitodikira kuti pabwere project ina yake ndengati uli mkanthu mthumba umathandiza mapanga zimenezo timathandiza kodi tukanthu chimathina nchovala Brian kupereka sizitanthauza kuti ukhale nazo zambiri mtima wopereka chimathina nchovala chifukwa jacket lomwe ndavala ine kuti muvale inuyo isanduka dress chikhala chachikulu indino nkulondani othubinani ingokambani zanuzo so kanga chepe kamene kalipo umathandiza ndiye kumudzi kuja anthu akudziwa kuti madera angapo ndakhala ndikuwathandiza ngati mwana wakumudzi konko ndi amandidziwa zintchito zanga amazidziwa so pano iwo tsopano chili kwa iwo kumudzi kuja kuti mwana wathu izi tufuna akapitirize koma kudzera ku nyumba ya malamulo mandivetsetseti so zimenezo ndithu zotheka muli ndi ma ambitions ena a president he might reshuffle cabinet mwina I don't know ngati kuti mwe ndarayo kufika nayo kujeni pakuzokhala mwina ata kusankhani are you able kukhala pampando wa utsogoleri zimenezo amaona ndi anthu komanso kusankhidwa nduna ndi prerogative ya president ndi chikhumbokhumbo ata kusankhani mkozololera cha president mkozololera ata ndisankha ndivomera ndiyenera kulemekeza utsogoleri choti nkanire nchiya ndine ndalemekeze ndivomera kozokhala nduna muno mwineno chomwe ndingalephere ndi chiyani so kusankha kumatengera chikhumbo cha president komanso anthu kunjaku amatha kuona chifukwa munthu mpando sudziponyapo wekha ulemu suchitopempha khalani apa sungangubilo mene treasure cheno ine zimenezo pa Chimalawi sitimapanga Brian khalani apa umene uja ndiye omwe umakhala ulemu ukhazikika usati uchito dziponyapo wekha umene uja si ulemu subemba ulemu subemba ulemu subemba ndikuona kuti ena amanena kuti MCP ndi chipani cha madala munamva pakulankhula anthu amalankhula ankalankhula ama ndikuona kamaka mbuyo ankalankhula chipani cha madala yes koma panopa ndikuona kuti people like you yes Treasure General simpando wa masewera yes Gerard Kazembe yes anyamata ndito yes the first deputy secretary general Gerard yes ukumaona kuti akhangati kuti chinyamata chobwera is this the beginning ya chinyamata ku MCP anyamata ambiri muchita za chinyamata achinyamata ambiri mdziko muno they are now attracted ndi Malawi Congress Party attracted for what
chipani cha Malawi Congress Party. 1 utsogoleri. 2 anyamata ambiri akufuna discipline. And discipline umayipeza ku chipani cha Malawi Congress Party. So pano tikuyamba pano ukhozoona kuti achinyamata ambiri abwera ku Malawi Congress Party. Ngakhale national executive the majority and ochuluka mu national executive ayasankhidwa kumene ndachinyamata. So mutha kuona kunena kuti sizijama kamba kaliricha. Ayi. Things have changed. Political landscape has changed over time. Malawi Congress Party panopo ndiona kuti it's fronted ndanyamata ochuluka kwambiri. So chitsanzo chabwino ndi national executive yomwe atsogoleri kuchoka nsanje tuchitipa likoma tumchinji asankha awakhumbirira atu anyamata ndi mtsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera kamnyamata atu chifukwa ukafananiza ni zina zija nkumwika Chakwera apa nkufananiza zina zija kuti tiyeni tipalase njinga apa kuchoka pano mpana kulunzu kaya tumuzionera noka bwali mungobwera udzakamba zanu pano iyayi mungobwera udzakamba kodi mesa mwandifuza za uchinyamata ndiye ndisakambe mwandifuza za kodi chipani cha Malawi Congress Party tikuona anyamata ndenda kuza kuti kula anyamata komanso mtsogoleri wake wachinyamata ndiye sanjinga zochokera kuti tunena mphamvu tsopano kodi mtsogoleri ali ndi mphamvu kodi mphamvu ndi za mthupi kapena za utsogoleri mphamvu zonse za utsogoleri komanso mthupi physical energy physical capacity ya munthu ndiyotani. So mukozo za Dr. Lazarus Chakwera Brian sizofusa. Ndi president munaona ku convention kucha tinakhala naye the whole night adachezera kuchezera president. Ndi mphamvuzo mupanga chani ndi mavuto amene tikukumana nawo mdzikomo kwa cha yungo kwa daily. So amphamvuwo achita chiyani inuyo ngati atola nkhani. Yes. Amalawi auzeni zoona. Tauzeni zoona Amalawi zitukuko zomwe Chakwera akupanga. Misewu yomwe Chakwera akupanga. Tentauze chilungamo. Ina cha mphatso za ku China titsine naso chilungamo ati. Chabu ena aja samalandira mphatso. Ena aja samalandira mphatso. Ena aja mphatso zo samalandira. Mukamanena. Ngamalandira a treasure general. Yes. Mukamanena. Yes. Mutsinena kuti iyi mphatso atipatsa ya ku China. So chabwino. It depends. Kulakwa kwenza choncho. Munthu akakupatsa mphatso. Yes. Abrani tu ine nditokupatsa ni mphatso. Yes. Uyu ndi mpatsa mphatso. Yes. Koma kagwiritsidwe ntchito ka mphatso kakhala kosiyana. Wina agwiritsa ntchito mphatso ija prudently. Mwabwinobwino kuti asamale mbumba yake. Wina apatsidwa mphatso ija mawa simuyiona. Ine ndikupatsani ndalama kamangireni nyumba. Achimwene wanu aja ndapatsanso ndalama kamangireni nyumba. Inu mumangira nyumba ndalama ija nyumba ya matope. Achimwene ano agula cement kumangira nyumba cement. Ili mbendi ya ndani. Ndiye zimatengera kuti ngakhale mwalandira mphatso kodi mwayigwiritsa ntchito ndi mphatsoyo motani. Titathawa kambirana zonse madzulo ano. Yes. Amalawi agone nditi. Adabwera a treasure general Dr. John Paul. Yes. Pa Times exclusive. Yes. Nimafuna muyangane kamera iyo. Chabwino. Adabwera ndi uthenga wanji Dr. John Paul. Uthenga waukulu omwe Dr. John Paul adabwera nawo ngati treasure general wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndionera kuti Amalawi onse ambiri ochuluka mdziko muno amene so ali mamembala ake a Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chimadalira iwo members kuti chipeze chuma chake. Komanso akuwatsimikizira kuti chuma chomwe mamembala a chipani cha Malawi Congress Party amapereka chumacho chisamalidwa bwino. Chifukwa chipani cha Malawi Congress Party chimatsata discipline. Chili ndi discipline ndipo akhulupirire kuti zonse zija zimaperekedwa zisamalidwa bwino. Komanso uthenga wina ndionena kuti pali website yomwe chipani wafotokozere mtundu wa Malawi akufuna kwabwino. Website imeneyi pali malo onena kuti Amalawi akhoza kugwiritsa ntchito kupereka donation yawo kuthandiza chipani kuti chiyendetsere ma activities ake. Kuthandiza chipani ngakhale Political Parties Act imavomereza kuti mamembala a chipani akhoza kuthandiza chipani kuyendetsa ma activities awo. Ndiye uthenga umenewu Amalawi muutenge kuti website ikaperekedwa tiyeni tipitirire muja timachitira tsiku ndi tsiku chifukwa thandizo timalipeza tsiku ndi tsiku choka kwa inuyo mamembala athu a chipani. Ndiye uthenga ndi umenewu. Ine ngati treasure general chuma cha Malawi Congress Party chisamalidwa ndipo mukhulupirire kuti chaka chamawa
masankho akubwera chaka chamawa chuma chomwe inuyo muzipereka kusonkha ku chipani cha Malawi Congress Party chidzagwira ntchito kuyendetseranso general election campaign ya 2025. atafika wina kaya ndi kwa mwenye kaya kwa businessman kuti ndachokera ku chipani cha MCP mutithandize ndalama amuyankhe kuti bwanji? Anthu tikuyenera kudziwa kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chili ndi treasurer general mmodzi ndi ma deputies ake. Treasurer general ndi mmodzi mwa amene amayenera kulandira ndalama za chipani. Olandira ndino? Olandira ndine ngati treasurer general. Ujenuyu Wothandiza wina aliyense akuyenera kubwera ku office ya treasurer general. chifukwa andale numavuta iyayi ndachokera ku MCP ile kaya kukavuta ku parastato akafika wina amene akupita mdzina la chipani amutani andimbire phone akuimbire phone kwabwera wakuti akunena kuti afuna apeze thandizo la ku chipani kodi mwamtuma ndini andimbire phone chifukwa amalawi tiyenera kudziwa there is one central command ku chipani and kunkhani ya resources nkhani ya ndrama ndi treasure general's office ndiye kuti muvomera kuti anthu amapita makapempha ndalama mdzina la chipani ineyo ndikungowauza mtundu wa Malawi ngati zimenezo zimachitika zimenezozo amalawi ayenera kudziwa kuti mwanena treasurer general amene amayenera kulandira thandizo lina lililonse lothandiza saliyense amene anolandira ndalama saliyense amene ayenera kulandira ndalama chipani cha Malawi Congress Party chili ndi treasurer general mmodzi office ya treasurer general ndi imodzi ndipo ndinoyo chifukwa we want to bring sanity. Okay. Nanga inu mupite awapita ndoti solanga lodi amapita anthu tikozonena kuti amapita kapena si apita koma uthenga wanga ndionena kuti ngati munthu wapita kumene kuja andiimbire phone kwabwera akuti chifukwa chipani cha Malawi Congress Party ndi cha discipline. Dr. John Paul tikuyamikeni kwambiri titakuita nani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri tiyimire pamenepa ndinu we wish you well and congratulations on your election ngati treasurer general wa chipani cha Malawi Congress sudi ndo masewera ife amene timadziwa mipando ya ku chipani treasurer general si munthu wamba maiko ena amachitoenda mpaka masairiri koma kuna kuno timango peputsa kuno iyayi ndi chikhalidwe chathu ngati amalawi nthawi zina sitifuna kudzitukumula zoona ndanena kale kuti ulemu supempha ulemu zitobwera osadzitukumula mwandimve so traditionally amalawi ambiri sitidzitukumula ndikuyamikeni kachiwirinso and I wish you well in your journey, political journey, komanso ku business ngakhalenso ku kalasiko mwatilemekeza kwambiri Dr. John Paul pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya Times Exclusive mdzulo buno nali ndi Dr. John Paul treasurer general wa chipani cha Malawi Congress. Ine Brian Banda malumwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe usiku buno and goodbye.